Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, asina memorandu entendimentu ho TIC Timor IP, kona-ba sistema baze ba dadus. Serimónia asinatura mós Service Level Agreement, SLA, ba lansamentu sistema baze ba dadus entre MNEK ho Komunikasaun TIC Timor kona-ba arkivu eletróniku. Serimónia asinatura memorandu entendimentu entre MNEK ho TIC Timor ne'e realiza iha Salaun Nobre MNEK, segunda-feira, loron 17, fulan Outubru tinan ne'e. Tuir Sekretáriu Jerál MNEK, Francisco Tilman Cepeda esplika, tuir planu memorandu asuntu haat, maibé asina tolu de'it, kompostu husi akordu nivel servisu, rekursu umanu no kona-ba infraestrutura, durante ne'e hala'o kooperasaun. Ida Memorandum of Understanding, ne'ebé estabelese kooperasaun Ministériu Negósiu Estranjeiru ho TIC. Depois iha mós saida, akordu, sira bolu akordu be nivel servisu nian. Akordu nivel servisu loloos tolu, mas ohin asina rua de'it. Ida kona-ba baze de dadus rekursus umanus. Ida kona-ba infraestrutura, hanesan durante ne'e halo kooperasaun ho TIC para hadi'a domain, hadi'a email, hadi'a buat sira-ne'e mak bolu be akordu infraestrutura nian. Ida kona website. Infelizmente website ohin seidauk bele asina tanba kestaun téknika nia preparasaun foin to'o 70%. Kala fulan ida ka fulan rua tan mak foin asina website. Ne'ebé ida importante ohin ne'e maka baze de dadus. Primeira vez Ministériu Negósius Estranjeirus estabelese baze de dadus rekursus umanus nian ne'e, maibé loos manuál ona. Maibé ho saida, ita bolu saida, dijitál. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu Interiór André Feliz Marques informa, instituisaun 55 mak asina ona MoU, inklui mós munisípiu 12 iha área teknolojia. Iha munisípiu 12, TIC mós destaka nia funsionáriu. Jadi, to'o agora instituisaun hira mak asina ona ho koopera ona TIC kona-ba? Hamutuk 55. Ne'e inklui mós munisípiu 12. Área teknolojia nian. Área teknolojia nian. Iha munisípiu 12, TIC mós destaka nia funsionáriu iha munisípiu 12 atu fasilita, ajuda, apoiu ba iha administrasaun munisípiu sira. Agora daudaun iha planu mós atu ba iha RAEOA, no mós ba iha Ataúro, munisípiu foun. Maibé sei falta instituisaun governu balu seidauk? Sin, sei iha, iha mós lubuk ida ne'ebé mak seidauk, ne'ebé maka kestaun ne'e, wainhira ami bá halo tiha assessment, ami bá sai levanta tiha dadus, ami fó tiha proposta ba, maibé dala ruma orsamentu sai obstákulu ba sira atu implementa servisu hamutuk ida. Ha'u konfirma importánsia loloos husi servisu ida-ne'e ba apoiu governu? Ya, governu eletróniku. Governu eletróniku. Sin, ida-ne'e ba governu eletróniku, hanesan ita atu sentraliza dadus hotu-hotu governu nian. Tanba durante ne'e ita-boot sira hatene, dadus governu nian ne'e ita rai iha fatin barak, iha rai-li'ur. Atu fasilita ajuda apoiu ba administrasaun munisípiu sira, agora daudaun iha mós planu ba RAEOA no munisípiu Ataúro. Reportajen Julia do Rego, Setelinda Bragança, Televizaun Timor Post.